Maqkuv yawhuiq 3. Khoernar, Yeqsur uqduq tanqnymr-anr le-euq mae. Aqlaf tiqpyawq shir-euq tsawrhaq tiq ghaq khoergar jawr-eu mae. Jawrnan ngae nan tsawrhaq khoerghaq-anr Yeqsur lavtaq naeq nga lor laer hawduq-awr, Yeqsur-euq yawlaeq pov-eu laer noeqganr taq-euq tsawrhaq tiqdeuq khawf khoergar jawr-eu mae. Aqlaf tiqpyawq shir-euq tsawrhaq khoerghaq-anr, Maeqshi paw dovlar-awq laer Yeqsur aernaeq-euq mae. Khoernar, tsawrhaq khoerdeuq-anr aqyawf narhaq-eu, Jawrnan ngae nan zanrdawq khofdawq aqdui-anr aqgeu jeq bimr laf ta. Yawmuiq jeq bimr laf ta lor. Maqmuiq-eu jeq bimr laf ta lor. Aqcawq-euq saflar-anr kakhof-eu jeq bimr laf ta lor. Aqcawq-anr saef-eu jeq bimr laf ta lor. Aerkhawf, tsawrhaq khoerdeuq dawq maqtmr-a. Tsawrhaq khoerdeuq-anr Yeqsur haw-awr nuima paer-eu mae. Aerkhawf, aqyawfmaf nuima ghawr-awr laeq duidui gar aqyawf ghawqshaq gaq-eu mae. Khoernar, tsawrhaq khoerghaq-anr, Aqlaf cawqja-awq laer Yeqsur aernaeq-awr, aqyawf aqlaf cawqja ngae, lafshir shir-eu taqler-euq mae. Khoerngae, Paqliqsaer deuq uqduq tanqnymr lafkhoer nae dov-ir-awr, Heqlov armur lafkhoer ur-eu tsawrhaq deuq naeq-aer tanqdzoer-awr, Yeqsur-anr saef-eu gharduq bawqdzaq-euq mae. Yeqsur hawr-eu aqyawf-euq zaqlanr deuq Gaqliqlaer lan-anr ir-euq mae. Gaqliqlaer mirkhanq hawr-eu Yurdav mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq baqmaf purjeq-anr aqyawfmaf-euq maeqnan caw tae-eu mae. Irdurmaer mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq, Yawrdaq lawrbaq nanrma dovkhaeq paw khanq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq hawr-eu, Durluv meuq hawr-eu Sirdoq meuq-euq ganqkaq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq khawf caw tae luf-eu mae. Yeqsur nae mr-euq gardeuq garkawv aqyawfmaf yagaq-euq mirnae, Yeqsur jawrgar aqyawfmaf oe-euq mae. Tsawrhaq armaf khoer myaq duidui-eu mirnae, aqyawf-anr tanqtaeq lar gar guv-awr, aqyawf-euq gharduq lawq 10000 laeqhmq taq-awq laer zaqlanr deuq-anr aqyawf aernaeq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq ghawqmyani-anr aqyawf nargawr lavtaq naeq haw-euq mirnae, nar-eu tsawrhaq dawqtawvluf aqyawf-anr toeqciv-eu laer tanqtanq-aer oeluf-eu mae. Naef yawjawf ur-eu tsawrhaq deuq aqyawf-anr khar mawrle ngae, aqyawf-euq maeqshi gavbyav-awr, Nawr-aq, Miqyaer-euq Zaqmar mae laer gur-eu mae. Aqyawf aqsurghaq pyeuf-eu garkawv aqcawq-anr maqaer maeq-eu gharduq, naef yawjawf khoerdeuq-anr Yeqsur yawkhav khav-aer dawq bif-euq mae. Khoernar, Yeqsur gawqjawq-anr davler-awr, aqyawf nuima tsaq-euq tsawrhaq deuq-anr kur ngae, aqyawfmaf aqyawf jawrgar lar-euq mae. Aqyawf naeq-aer bijawr-eu gharduq hawr-eu dawqmaeq bimaeq-eu gharduq, tsawrhaq 12 ghaq-anr aqyawf tserdov-awr ghaqkhaer laer myanrnaeq-euq mae. Aqyawfmaf-anr naef taedov nya-eu baoq bifnaeq-euq mae. Yeqsur nae tserdov-euq tsawrhaq khoer 12 ghaq heudeuq mae. Yeqsur nae Beqtuvluv laer myanrnaeq-euq Sirmoq, mqjeq tsawq taev-euq zaqdeuq laer dawqtsuif aermawf-eu tsawrmyanr pyeuf-eu Bawrneqgaer laer myanrnaeq-euq Zeqbeqdaer-euq aqli Yaqkov hawr-eu Yorhaq aqnyaf nmr, Aqdaeqlaeq, Pirlirpuv, Baqtawrlaqmaer, Maqtaeq, Tormav, Aqlaqpaer-euq aqli Yaqkov, Taqdaer, Kaqnaqnir armur lafkhoer ur-eu Sirmoq hawr-eu, arnan Yeqsur-anr anqdzaq-eu ghaq pyeuf-eu Yurdav Irsaqgaqliqov heudeuq mae. Khoernar, Yeqsur irkanr-anr ghof-ir-euq mae. Tsawrhaq armaf mafma par uiqlar-euq mirnae, Yeqsur hawr-eu aqyawf-euq zaqlanr deuq hawqdzaq-eu maqdan-a. Yeqsur-euq aqyuif aqnyir deuq garkawv khoer yagaq ngae, Yeqsur-anr sheuqkhof laq-ir-eu laer ir-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur tsawrghof uq-ir-eu ngar laer tsawrhaq khoerdeuq aerluf-eu mae. Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae oe-euq Zanrdawq khofdawq maeq-eu saqlaq tiqpav na deuq-aq, Aqyawf-euq lafkhoer Beqlarzeqburlav ur-eu nga. Naef sanqpaq nae aqyawf-anr naef taedov nya-eu baoq biftaq-euq nga laer aer-eu mae. Khoermirnae, aqyawfmaf-anr Yeqsur kur-awr, yawqjeq majeq jamaeq-eu lafkhoer heulof-aer aernaeq-euq mae. Naef Saqdaq yawqhar yawqha aq jov-aer taedov nya ta. Mirkhanq tiq khanq lafkhoer armur ghawqmya mur mur pav-awr guirdeuv nar, mirkhanq khoerkhanq maqzif-ar. Nymrjir tiqjir lafkhoer armur ghawqmya mur mur-awr saerdzaq nar, nymrjir pyav-ir taef-a. Khoerlof-aer durni, naef Saqdaq-euq mirkhanq lafkhoer armur mur pav nar, maqzif ni cawv-ir-awr byov-ir taef-a. Tsawrhaq tiq ghaq-iq ghaqkhav aqda-euq nymr-anr urler-awr, aqyawf-euq myawqganq maq yurgeuf ler nya-a. Ghaqkhav aqda khoerghaq-anr jeqhuq paftawf ghaq mirtsa taef-aer, aqyawf-euq nymr-anr jav-eu myawqganq deuq yurgeuf nya-eu mae. Ngar nawmaf-anr mar mar ni aernaeq nyar. Tsawrhaqzaq nae mr-euq iqbax dawqtawvluf hawr-eu, yaeqbawq saerlu-aer kharaer-euq yawqjeq na luf-anr Miqyaer iqbax pyaeqnaeq nya taef-a. Aerkhawf, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-euq jeq-anr tiqjawr-iq iqbax maqpyaeqnaeq-a. Aqjeq mirnae aernar, khoerlof-aer aer-eu-aq, mqmaq maqbyav zarzir gmq-eu iqbax mr gar dur-eu mae. Tsawrhaq tiqpav na deuq Yeqsur-anr naef ur-eu tsawrhaq nga laer aer-eu mirnae, Yeqsur khoerlof-aer aer-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoernar, Yeqsur-euq aqma hawr-eu maernmr deuq oekeuv-euq mae. Aqyawfmaf nymr lafnyir yawf-awr, Yeqsur-anr bi kurdov laf ler-euq mae. Yeqsur-euq tiqjawq tsawrhaq armaf tiqbyan ni nuirluf-eu mae. Aqyawfmaf aqyawf-anr aer-eu, Hawsher. Nawqma hawr-eu nawq-euq maernmr deuq, nawq-euq dmrma deuq nawq-anr mawrmawf nya laer lafnyir dawqluf mae. Yeqsur aer-eu, Ngaqma hawr-eu ngaq-euq maernmr deuq aqsur ghaq-a. Aqyawf-euq tiqjawq nuirluf-eu tsawrhaq deuq jawr paw aqyawf ciqpyawr doe-awr aer-eu, Hawq, tsawrhaq heudeuq ngaqma hawr-eu ngaq-euq maernmr deuq ma. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq kharmr-eu tsawrhaq deuq-aq, ngaq-euq maernmr, ngaq-euq dmrma hawr-eu ngaq-euq aqma ma.